Ar gyfartaledd, gallwn ni ganolbwyntio am 25 munud. Ar ôl hynny, mae unrhyw ymdrechion i gynnal sylw yn llawer llai effeithiol. Ond, yn ffodus, gall cymryd egwyl fer dy helpu i fagu nerth newydd a pharhau weithio gan ganolbwyntio i lefel uchel. Mae'r dechneg Pomodoro yn ddyllt gwych i'n helpu i wneud hyn. Mae'n gweithio fel hyn. I ddechrau, pryna amserydd cegin a neilltuo 25 munud arno a'i osod wrth ymyl dy ddesg. Yn yr achos hwn, mae gwrthrych ffisegol ag un diben yn well na defnyddio dy ffôn. Wedyn, penderfyna ar y gwaith rwy ti'n mynd i'w wneud a dechreu ar amserydd. Gwna'n siŵr dy fod yn canolbwyntio ar y gwaith hwn yn unig am 25 munud. Yna, pan fydd yr amserydd yn canu, cymera seibiant am 5 neu 10 munud, yn ystod regl na rhywbeth neis fel gwobr. Gallet ti wneud burbryd neu ffonio ffrind. Ailadrodda'r broses hyn 2 neu 4 gwaith, yna cymera egwyl hirach. Mwyn y dechneg Pomodoro fod yn fwyaf effeithiol, bydd angen i ti leihau'r holl amhariadau. Felly, diffodda dy ffôn a'r gyfryngau cymdeithasol a chanolbwyntia. Fel gwobr, gallet ti edrych ar dy gyfryngau cymdeithasol ar ôl 25 munud.